Ньырбакаан сүрэх сылааһа. Ньырбакаан бу ньырба төрүт сахаларын ийэтэ буолбут номоххо дьоруой кыыс. Бу номох кыра Ньырбакаан аҕатын муус сүрэҕин уулларбытын туһунан. Истиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Былыр-былыргыттан уһун үйэлэргэ кэпсэнэр номоххо Ньурба сахаларын төрүт ийэтэ буолбут Ньырбакаан диэн кэрэ кыыс оҕо аҕатынаан уонна эбээтинээн дьоллоохтук олорбуттар эбитэ үһү. Эбээтэ кинини айылҕаттан күүс ыларга, ытык алгыстары этэргэ үөрэппит. Онтон аҕата булка олус сыһыаннаах буолан дьиэ кэргэнин сүрүн иитээччитэ этэ. Биирдэ аҕата Ньыбакааны хаалларан сураҕа суох сүтэн хаалбыт. Кини кута-сүрэ түспүт, онтон сүрэҕэ мууһурбут. Эбээтэ Ньыбакааҥҥа кини аналын туһунан кэпсээбит. Аҕатын тоҥ сүрэҕин уулларыы. Эйиэхэ айылҕа күүһэ баар, ону уһугуннар. Ээ, сөп эбээ. Мин хайаан даҕаны аҕабын булуом, төнүннэриэм дьиэтигэр. Ньырбакаан аҕатын көрдөөн айаҥҥа туруммут. Тымныы күүстээх тыаллары уонна айылҕа иччилэрин тургутууларын хомуһунан уоскутан киниттэн күүһү ылыммыт. Кини ыраас кутун билинэн иччилэр киниэхэ көмөлөһөр буолбуттар. Ньырбакаан аҕатын тымныы хараҥа ойууртан булбут. Аҕатыгар ытык хомуһу уонна алгыс тылларын бэлэхтээбит. Ол түмүгэр аҕатын мууһурбут сүрэҕэ ууллубут. Аҕата уонна Ньырбакаан бииргэ дьиэлэригэр төннүбүттэр. Кинилэр тула айылҕа сырдаабыт, от күөххэ кубулуйбут. Аҕата баай Байанайга махсал туомун толорбут. Манан Ньырбакаан сырдык сүрэҕэ дьиэ кэргэн, киһи уонна айылҕа икки ардыгар ийэни дьиэ эмиэ олохтообут.